trebuie să întrebăm. Cu Lori. Lori? Tata și cu fiica, vedeai? Da. Puțin. Da, Să da, lăsăm și pe ei împreună. Să se bucure. Acolo, în statuia aia unde am făcut eu pozele, atât de frumos, așa de cald întotdeauna când bate soarele acolo. Uite, Hori, acolo, Heineken, sus. Nu mă interesează. Nu beau Heineken. Lényeg a cápát, nem látod a cápát? Oh, the spider. Lori, hol leszünk? Lori, hova viszem, hogy együtt? Hol? Futbolba, A minden. futballba? De milyen büdös vagy? Mehetünk, csak nem mehetünk oda. Gyertek el! Nem hazdudálás lesz. Nagyon ritkán. Tudsz a piros? Számít itt nálunk szívem, hogy piros vagy piros. A kocsik meg vannak rajta. De menjenek, na! De nem állsz félre a Elvis?